Petai ni, July 22. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Luke a lian 18, a neu 1 pan 8. Pasian in ama tungah a sun a zanin a kiko, ama teltuamte thuman thutang ngahkhiatsak lo ding ahi hiam? Luke a lian 18, a neu 7. Thu ngen niloh. Royston tanu Hannah khuak panin sisan luang natna ngahin, tua tawh kizomin coma a ngah ciangin innkuanin thu nget cihtak ngen uh hi. Kha tampi sung a ngak kawm khat le khat tungah hitaleh, Pasian tungah hitaleh kinga uh a, a innkuan un upna lamah thaksuak mahmah ci hi. Royston genkikna ah, tua zah Pasian hong naih hun om ngei nai lo ci hi. Luke 18 sunga meigongnu mah bangin haksat mahmah hun sung tawntung thu ngen niloh zo dingin upna lamah khanlawhna ngah uh hi. Royston in Jesu thugenteh khat siksan hi. Jesu in a nungzuite kiangah thu ngen tawntung ding le lungkiat loh ding a kulna a lahnop manin, khuapi sunga thukhen mangpa kiangah thuman a khensak nangin mat le zeta thumna a bawl meigongnu thu gen hi. A tawpna thukhen mangpa in cimtakin a thu khensak hi. Jesu in awlmawh nei lo thukhenpa le Pasian a kibat lohna gen hi. Pasian in ama tungah a sun a zanin a kiko, ama teltuamte thuman thutang ngahkhiatsak lo ding ahi hiam na ci hi. Jesu gen tangthu sungah thutang lo thukhen mangpa thu a gen hangin Royston te innkuan in Hannah dam nadingin a thutang itna Pasian kiangah lawptakin thu ngen uh hi. Amau mahmah Pasian tawh kinai zaw semin kimu uh hi. Pasian i zonna tawh kizui-in lusukna pan a khanglo taktak tawh i kibang ci hi. Kha tampi khit ciangin Hannah pen coma natna pan khanglo-in damdamin hoih tektek hi. Pasian kiang i naih ciangin aman i thungetna hong za-in ama hehpihna tawh kizui-in hong dawng hi. Topa in a sun a zanin thu ngen niloh dingin hong zawn hi. Na buainate thungetna lamah bangci hei ding na hiam? Na thungetna le na thumna Pasian in hong dawng cih bangci theih na hiam? Itna Pasian, thutang lo, awlmawh a nei lo thukhen mangpa bang hi loin kei hong itin nong thudon manin ka nuam hi. Amen.